Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semuanya dimanapun anda berada, saya doakan semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusannya, dilapangkan rezekinya, dan tentunya senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sahabat semuanya, sedikit bergeser dari kali irigasi PJT Gabus Tambun Utara ke kali Apur yang ada di Medang Asem, Kecamatan Jakarta, Kabupaten Karawang, Jawa Barat. Nah, di sini saya ingin ajak sahabat semuanya untuk melihat proses normalisasi kali Apurnya. Nah, seperti apa prosesnya? Ikuti terus dan jangan lupa bantu channel ini untuk terus berkembang dengan cara subscribe, like, dan tekan tombol like-nya serta share ke media sosial lainnya. Tak lupa juga saya ucapkan banyak terima kasih kepada sahabat semuanya yang sudah mendukung channel ini sehingga bisa berkembang pesat. Oke, tidak berlama-lama kita langsung saja ke videonya. Oh, ini yang dibongkar kemarin itu. Yang dibongkar kemarin. Tuh, ini yang dibongkar kemarin tuh sahabat semuanya ya. Jadi sepanjang kali ini banyak bangunan-bangunan yang berdiri, makanya dibongkar. Nah, ini ada sebagian yang bongkar mandiri. Wow, ini kalinya betul-betul mati sahabat semuanya. Ini sepanjang kali ini ya, bangunan liarnya sudah dibongkar sebagian sebetulnya. Banyak banget ya bangunan liarnya. Oke sahabat semuanya, kembali kita pantau proses normalisasi kali Apur yang ada di
Desa Medang Asem, Kecamatan Jakarta, Kabupaten Karawang. Wis, mantap, airnya sudah mulai mengalir deras ya. Nah, di ujung sana ada Ibu Kapolsek sepertinya. Wow, mantap. Nih, sudah mulai tampak ya kalinya tuh. Mantap ya. Ya, ini kalinya sudah mengalir tuh. Mantap ya. Muncrat. Oke, sobat semuanya, kembali kita pantau proses normalisasi kali Apur yang ada di Desa Medang Asem, Kecamatan Jakarta, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Di depan kita ada satu alat berat berupa beko warna hijau yang sedang mengeruk kali apornya. Wis, mantap itu lumpurnya, sahabat semuanya. Tuh, airnya makin mengalir deras ya. Cuman masih tertahan di ujung sana karena memang ini belum digeruk ya, sahabat semuanya. Air mengalir guys. Wes, mantap. Tuh, airnya mengalir set. Wes, mantap. Tsunami. Ya, ini sedang menyiram jalan ya, sahabat semuanya, biar jalannya tidak licin. Wow, di sini kendaraan tertahan tuh, ditahan sahabat semuanya, karena jalannya masih dibersihkan ya. Makanya pengendara yang ada di depan kita ini tertahan. Iya. Mantap. Ya, akhirnya para pengendara sudah bisa lewat ya, sahabat semuanya. Setelah bermenit-menit ditahan. Ya, mohon bersabar ya Bapak Ibu pengendara
roda 2 maupun roda 4, mohon dimaafkan. Senyum Pak. Ya ini lumayan ya sahabat semuanya tuh, lumayan panjang ya. Tadi kendaraan menumpuk. Oke guys, kita kembali pantau proses normalisasi kali apurnya yang ada di Desa Medang Asem, Kecamatan Jayakerta, Kabupaten Karawang, Jawa Barat. Nah, di sini sahabat semuanya bisa dilihat ya, lebar kalinya itu lumayan ya. Ada sekitar 2 meteran lah atau 1,5 meter sahabat semuanya. Belum dinormalisasi ya.
Nah, yang belum dinormalisasi ini sahabat semuanya tuh bisa dilihat. Jadi kalinya itu di sini lumayan kecil ya. Padahal yang sudah dinormalisasi itu hampir 2 meteran ya. Ini yang sudah dinormalisasi, sahabat bisa lihat tuh, mantep ya. Tadinya di sini pun banyak bangli-bangli ya sebenarnya, tapi sudah dirobohkan. Nah, ini bisa dilihat tuh ya. Hasil atau progres dari normalisasi kali apurnya yang ada di Desa Medang Asem, Kecamatan Jayakarta, Kabupaten Kerawang, Jawa Barat. Oke, sahabat semuanya, kita cukupkan dulu ya video kali ini berkaitan dengan proses normalisasi kali apur yang ada di Desa Medang Asem, Kecamatan Jayakarta, Kabupaten Kerawang, Jawa Barat. Kita berjumpa lagi di video-video berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.